Góðan daginn. Ég og Emil erum hérna að græja okkur. Ég að fá mig kaffi. Kaffi. Og ég bara að fara að græja hana. Ég búin að klæða hana, búin að klæða mig. Bara að gefa hana smá borða. Svo verðum hún að fara til dagmömmu. Þetta kaffi eru kalt. Frábært. Ég bý mig til kaffi og svo gleymi ég því. Og grautinn. Ég þarf að blanda grautinn. Viltu að leika með þetta? Gerðu vel. Þetta og þetta hér. Við erum að vera seinar, eins og alltaf. Af því að Emilía búin að vera lasin, þá ég gjörsamlega úr æfingu að koma okkur út úr húsi. Ég svo lengi. Má ég koma? Ég hef mælt með þessari bók áður eða það er til held ég bara 6 típur eða eitthvað eða margar típur allavega, við tvær. Ég mæl svo mikið með, þetta bara svona bók með lögum og þú getur sungið með og það eru fallega myndir, er svona myndskreitingar og svona. Kem svo mikið ró og Emil elskar þegar það er tónlist í gangi. Hún oft róast bara mjög mikið, þú veist, ef hún eitthvað pirruð og ef ég setja á tónlist þá bara róast hún. Ég og Emil að borða og fá mér kaffi og svo drífa okkur. Við erum að vera seinar. Alltaf seinar. Ég skil þetta ekki. Því að þurfum að skafa. Æ. Emilía, nú erum við að fara til dagmömmunnar að leika. Eitt sem ég er búin að reyna að tileika, eða svona, ég er að reyna að tileika mér þetta. Og það er að ég er svo ótrúlega oft sein. Ég hef alltaf verið svona típa sem að er sein og er úkst að stressuð og stressa mig ógeislega mikið á því og er bara alltaf bara áður en ég mæta staðinn. Og ég er núna bara svona, ég er að einu, þú veist, í alvörinni að setja vikir klukkan 7 í morgun og ég ætlaði að mæta á réttum tíma og ég ætlaði að mæta 8 dagmömmunnar klukkan 9 núna. Fyrsta lagi, þá var þetta mér að kenna, ekki Emilí, ég get ekki kennt Emilí en ég snúsaði í hálftíma og svo vorum við upp í rúmi í annan hálftíma að spjalla. Þetta er bara besti tími dagsins er að spjalla við Emilíu svona upp í rúmi og hún er svo fyndin. Þannig að ég ætla að vera geðvægt skipulögð og á tíma en ég vil ekki vera þessi típa sem alltaf segir. Mér finnst það bara svo mikil óvirðing að mæta seint alls staðar. Ég ætla að bæta mig. Þetta getur verið áramótaheiti fyrir næsta ár. En snús er bannað. Það á ekki að leyfa sér snús. Ég held ég að þetta hafi verið í norminu sem ég heyrði þetta. Það var að tala að svona 5 sekúnda regla. Ef það er eitthvað sem það langar ekki að gera og ert svona, þú ert erfitt með að koma með þér í og þú veist, ert kannski bara með frestunar áráttu eða eitthvað. Það sem að hjálpa mér er þessi regla. Það telja niður frá 5. 5, 4, 3, 2, 1, stand upp. Ég hugsaði þetta ekki morgun. Ég hefði getað staðið klukkan 7. Nei. Kortur yfir 7. En ég gerði það ekki. Bara núna í vinnunni þá bara ég fannst þess að ég væri mjög smá kvef í morgun en ég var einhvern veginn svona ég held að sé bara út að ég var að gráta í gæri yfir impossible. Nei, jú, the impossible, veitum það ekki. Ég þarf að snýða mig bíði, tala ekki smá. Ég sko búin að vera veikt barn heima í viku og þið skilja ekki hvað ég var spennt fyrir þessari viku út að Emilía var hress og ég var bara yes, nú get ég farið að vinna og bara farið út úr húsi. Svo núna bara eru 206 smit í dag, COVID, og ég allt inni kom að kvefa og hósta og ég bara svona, nei, að öðru, sjáum við þessa mynd hérna. Dagmamman senda okkur þetta í dag. Emilía er rosaleg, hún er farin að príla upp á allt. Því held hún sé að stefna ég verða áhættuleikari og jafn mikið klaufi og mamma sín. En, ok, ég ætla að taka til, það eins og hafa orðið hérna sprengja. Alltaf gerist það okkur einasta degi að heimil fyrir rúst. Emilía fyrir alltaf hérna, stendur hér uppi og rífur niður bækurnar. Fer svo og rífur þessi blóm og tæti þau. Það rífur allt upp úr körfunum og kössunum, leikdótið. Ég glemd að búa í morgun, það er uppskrift af erfiðum degi hjá mér. Ég er að segja ykkur það, ef ég bý ekki rúmið mitt, þá gerist eitthvað skrítið við daginn minn.
ætla að byrja að taka svona Það er að stinga sig upp í nefið á mér. Emilía fór í COVID-test núna fyrir stuttu. Ég og Thomas erum bara svona traumatæst eftir þetta, sko. En hún var ekki með COVID. Hún jafnaði sig mjög fljótt. En annað en við foreldrarnir. Ok, step one. Remove this. Ok. Insert the tube into the hole on the kit box. Ég reyna með þannig. Package at stick end, ok. 30 seconds. Þetta getur ekki verið að fara heldur hún á flugvöldinum. Það er ógeðslega óþægilegt. Þetta kýtlar svo mikið. Ok. Ok. Aftur og ný. Og svo ekki svona. Fjóri dropar. 1, 2, 3 og 4. Ok. Ég ætla að setja timer núna. Ok, nú er það bara að bíða. Og sjá, mér líður þess að taka ólíkt próf. Bara svona meðan ég er að bíða eftir að fá sækja Emilíu. Og hundi getið sótt hana því að það getur enginn annar sótt hana. Akkurat núna. Ég á búin að lofa að skrifa Paris á bloggfærslu. Því að það eru sumir sem mann enn ekki að horfa á myndbönd. Og vilja bara frekar lesa. Þannig að ég á búin að lofa að skrifa líka bloggfærslu. Það gera núna. Eða allavega byrja á henni. Negative. Ég fara að sofa bara saman tíma á Emilía. Ég alveg búin með. Ég þarf að bora kvöldmat og ég veit ekki hvað ég fá mér. Hvað segir Búsi? Það leið? Búsi segir bó. Hvar er Búsi? Hvar er Búsi? Manstu Búsi gisti á okkur um daginn? Svo veit ég ekki hvað er að gerast í hörnum minni eða? Ég man þegar að ég gat tekið til og síðan var frekar fínt heimi á mér allavega í tvo daga. Núna tekið til og það er fínt í kannski klukkutíma. Nei. Hálftíma, mestalegi. Emilía, þú ert alltaf að drasla til. Tómas er snyrtipinninn á heimilinu. En málega er að ég vil hafa hreint í kringum mig. Og ég er mjög duglega að taka til. En ég er líka ógeðslega góð í því að drasta til. Tölum það líka. Sjáðu. Þetta er bæði ég og Emilía. Ég kenni mér og Emilía um þetta. Við komum inn. Emilía byrjar að læta niður á meðan ég klæm á skónum. Og hún byrjar að standa hérna uppið. Og mér fannst það svo ógeðslega að fyndi hann. Ég settist hér. Fór úlpuna, ég svo skýni hérna bara eftir þannig. Svo tek ég Emilíu úr fötunum og hérna er ógeðslega fyndi, ekki fyndi samt mjög leðilegt að hún hafa dottið hann á andliti en hún meiti sér ekki neitt, hún fór ekki svona að gráta en hún stifti sér á andliti hérna þann. En já, sit hér, tek Emilíu úr gallanum, skýlan eftir þarna eins og ég versti úlingur. Hvað er að gera sem það verður nefnina? Ég, allt í kaos hérna. Emilía, mamma er að gera breið með banana fyrir þig. Daginn eftir núna, ég hætti að taka upp í gær. En það var ógeðslega gaman að taka upp og sjúklega flottir bollarnir. Ég mæli með því verða að næla ykkur í eitt stykki, sko. Viltu svona brauð? Hún ætla að gefa þér svona brauð. Komdu. Já, þetta er það. Gjöf sér vel. En það sem ég verið búin að ákveða núna, að ég vil byrja daginn minn á hreinu heimili og enda daginn minn á hreinu heimili. Ég nenni ekki að vera alltaf að taka til. En það sem ég var að spá að gera með ykkur er að sýna ykkur kvöldrútínuna mína. Sestu. Kjör, Búsi. Kjör. Kjör svo vel. Já, Búsi er í heimsókn líka. Hann er búin að vera mjög mikil í fílu út í mig af því að ég er að sinna Emilíu. Æ, það er svo gott að hafa hann. Og það er svo mikilvægt fyrir Emilíu til þess að vera umgangast dýr. Og eins og dagmamann sem hún er hjá, hún er með kött. Emilía, hvað segir Woffi?
Emilia var að sofna, vel gert. Að svo mikið læti mér. Sko, ég hef ekki smakkað þess að sofa áður. En fannst þú hljóma vel að því að ég er búin að vera með smá svona kvef og hvað. Þá með smá súpu, ég veit bara ekki hvort þetta hefur grunnur og maður setja síðan eitthvað út af því að þetta bara eins og ég sé með eitthvað veik. Hugsa ekki alveg út í það. Ég hefði bara að borða þetta svona. Jú. En núna, þegar ég er með sofnið, þá ætla ég að borða og ég eftir að horfa á YouTube-vídeó, nokkur YouTube-vídeó. Stundum verð ég bara svolítið eftir á, sérstaklega þegar ég hef ekki tíma til að horfa á. Stundum er ég bara, það mikið að gera að safnast upp vídeó sem ég elska. Þegar á tíma eins og þessum, þegar ég hef tíma, þá leiði ég mér að borða kvöldmatinn og horfa. Kipti sko bara frosið brauð. Bara til að geyma í fristinum, svo bara skelli því í ofninn og það bara eins og maður sé með ný baka brauðina. Kvöldrútínan er yfirlega þannig að ég fæ mér að borða. Annarkvort fá okkur að borða áður en við sæjum með Emilíu og hún fær að borða með okkur. Það er eiginlega aldrei eins, en þú veist eins og núna bara eitthvað neginn var ég eitthvað neginn ekki byrjaði að elda. Já, það heitti svolega það. Hún var hann þreytt, klukkan 7:30 held ég. Hún er yfirleitt að fara að sofa 7:30. En já, ég er yfirleitt sauma hana, borða eða borða áður. Svo tekið til af því ég vil enda daginn og byrja daginn á fínu heimili. Og þetta er yfirleitt svona. Ég er eiginlega alltaf með tölvuna hér af því ég vinns svolítið mikið hérna í sófanum. Þetta er þvottur sem ég setti hérna áðan af því að ég skelli sig bara beint í sófana af því að þegar ég er hér þá bara fínt að klára af þvottin í leiðinni. Og já, ég ætla bara að borða þetta yfir YouTube-vídeói. Og ég með brá svo mikið af því að allt í hennu á einhverja bakka og ég var ekki alveg að búast viðninum. Akkur finnst mér svo gaman að opna pakka. Ég var að pakka. Ég er búin að sjá þetta á Instagram og vákað mér búið langa í hennan vatnsbrúsa. Það er að sé þetta. Nei, ok, hann er hjúts. Sjáðu hann er stærn hausinn á mér. Þetta er fullkomið til að fylgjast með, sjáðu, maður getur fylgst með hvað maður að drekka mikið. Ó, þetta er svona, maður getur verið svona, ok, markmið mitt er að vera búin, hérna, klukkan 8. Markmið mitt er að vera búin með heilt svona fyrir. Nei, ok, ég veit ekki alveg hvernig þetta er. Þetta er típist barna krakkamóf hérna. Að fara bara strax og kíkja á kjúfun og lesa ekki kortin. Já, ég hef séð þetta. Sápa. Er ég einu það að vera þannig að þegar einhver bankar heima og ég er ekki neina ekki alveg að búast við einhverjum, veist, ég var ekki að búast við neinum. Ég var alltaf búin að gleyma að þau var að koma, sko. En þegar einhver bankar, ég fæ panik, sko. Þess vegna er alveg oft sem ég hérna fer ekki til að svo kannski er þetta bara amma mín eða eitthvað, en ég þarf að fara að komast yfir hennan ótta minn. En hvað mér góður, ég fór til dyra og ég er mjög fegin. Vinna þetta minn mat fyrir ykkur. Aðalega fyrir þessa hérna sem sendi á mig sitt skilabóin hér. Með alvörinni svona skilabóð. Þið skilja ekki hvað með þegar ég vænt ykkur sem sendi á mig. Mér þykir ótrúlega vænt að þegar þið deilið eða þegar þið subscribeið eða þegar þið sendi á mig skilabóð. Af því að ef ég myndi ekki fá neinn skilabóð þá myndi ég alvörinni ekki vita af hverju ég var. Þá væri ég ekki með drifkraftin í að gera þetta. Af því að maður er að skila þessu frá sér auðvitað fyrir minningana líka. En líka fyrir ykkur sem að viljið horfa. Þannig að maður viti að það er einhver annar. Eða það er einhver sem ég er að tala við hérna. Ég er að fara að eyða núna, föstudagskvöldinu minni, Tómas er sofnaður, að edita þetta myndband. Annars bara, sjáumst í næsta myndbandi.